Amabandla amahlola ngozondo khubo noqunto mafunda bezitho nontanda kuphanyiswa singena siphinda kaloku bantu abadala singena sisithi kuthiwa rather late than never. Ewe, bayakhala abantu kudala bengxangile bayakwazi phele yi-1st of August phele uphi phela. Abanye bathi hayi ubhela uphelile, hayi ubhela kapheli zibantu abahle. Zininzi ezi zinto kaloku ngale 1st of August bekuvala isikolo kwesi sikolo sikaVusilanga. Kaloku iVusilanga Academy of Traditional Medicine 1st of August ibilusuku lokugqibela lwegruphu yokuqala yalapha esikolweni. Ebesililelana engaske singahambi, yakhala omnye nomnye yakhala kudwa yini ibimnandi kangaka le nto esi sikolo ithena le 2 months ibalekile. Yayenza ke loo nto ubhele kwanzima ukubana afike nesi sihloko silindiweyo bakwazi abantu phele idungene phele yi-1st ka-August. Usiphathele ntoni? Siphethe loo nto ke bantu abahle. Nangona imfike abanye sebesithi bayancama, abanye besebethatha imithwalo yabo. Omnye uthi besendilinde ekhukhweni phele, ndichophe ekhukhweni ndiphethe ipeni yobhala. Sifuna ubuphethe ntoni namhlanje? Nantsi sifuna uyibalula ke bantu abahle kule channel kaVusilanga eqhubayo. One of the good news which we cited long time sisaqala but now is growing, bakhona abantu abathi they are citing le channel kwi-assignments zabo zesikolo, particularly kulo sithathu usuku lwamayeza. Abantu do i-research kwinto zamayeza as part of i-reference, bareference uVusilanga. Ndiyabona uVusilanga uzawuba indoda ekhumshayo ngenye imini, naye manebizwa kwezi ndawo kukhumshwa kuzo kuthiwa izokhumsha. Fike kuVusilanga bathe mlomo mnandi ngoba makhosi, ukwenzela uba xa ithetha bathiwe swingu laa mlomo mnandi noba uyabhuda kuthiwe uthetha kamnandi uVusilanga. Siyagqitha ke bantu abahle, namhlanje siniphethele ntoni? Kolu suku lwanamhlanje siphethe, andiyazi uba isihloko ndizawusibiza njani ukuze sibe mnandi, kodwa sithetha ngomntu oya ebantwini abanyangayo. Whether uya kwigqirha lakho okanye uya exhweleni, there are rules xa usiya kumntu onyangayo. Ezi rules ke bantu abahle abantu bakudala babezazi, they were not written, kodwa ngoku sizama ukuthi they must be codified ukwenzela ukubana siyenze le buyambo. Kaloku sizenze izinto ngokwendlela ezazisenziwa ngayo kudala. Xa sisithi rules, it may not really be le nto sifuna uthetha ngayo, kodwa izinto efana uba uziqwalasele, uziqaphele, ezinye efana uba uzenze xa ungumntu ohamba amayeza, izinto efana uba zibe zizinto ozaziyo njengoba sewuqalile nje uba ngumayezeni ostrongo. Sithetha ngezo zinto ke xa usiya kumntu wamayeza. Xa sisithi umntu wamayeza, we exclude umntu oya kwivenkile ethengisa amayeza, because ivenkile yamayeza yivenkile. Ufika ume ekhawuntareni kuthiwa next ukhombe ndifune liya, okanye ulibuze ulinikwe lifakwe eplastikini kuthiwe bhatala i-R10 ubhatala uphume uhambe. There is no relationship between wena naye lo mntu ukuthengiselayo. Similarly wena mntu yothenga phaa emarasteni esitratweni apha ecalkwendlela, is the same thing. Ufika ukhombe uthi ndicela liyeza kuthiwa ngichitha ibhunga, ubuze imalini kuthiwa R10 isikwe fakelwe ephepheni ukungena endleleni yokuba ithini enye emva koko is not for lo mntu ukuthengiselayo. Sithetha ke thina ngomntu okuthiwa unendawo yakhe, bazawuthi indumba, bazawuthi uya esikolweni, bathi uya kuloo mrhawule waloo mntu, uya kuloo ndawo anyanga kuyo. Sithetha ke ngabantu abakumila kunjalo. Zintoni ekufana uba uzazi, uziqwalasele, uziqaphele xa usiya kumayezeni ololo hlobo? Okokuqala ke mntanomhle, xa uzawuvuka uye kumntu wamayeza ikhona into ekutyhalayo. So is important ukuba xa uyazi uba ngomso uye emayezeni khawuyiyaleze le ndlela kubantu bakokwenu, either uyilayitele ikhandlela okanye uyilayitele impepho okanye uyithethele nje omnye ayome ebuhlanti azichaze kubantu bakokwabo ukuba nantsi into indoyisa kangangobana ndiyakosiyazi ndiyosabela. Ibalulekile ke loo nto xa uphuma usiya kumntu wamayeza. Okwesibini, kubalulekile ukuba ukhatshwe, not always but it's important ukuba ukhatshwe xa uya kumntu wamayeza, because uba uthi uyochazwa uzawufika upopane mntanomhle, wena mntu wakhe wayochazwa, uchazwe kubekho apho ulokha khona because uxelwe into ubungazilindelanga. Ugqithile umntu ochazayo, akasekho kule ndawo wena usalokhe kuyo. Xa ubuyele ezingqondweni ugqibile uyetyisa, le asehambe kakhulu. Athi mibuzo
afuna umbuzo apha kuba unawo umbuzo, awunawo umbuzo because usalokhile. Kanti xa uhamba nomntu uyakwazi ukukuncedisa akubuzele. Is the same concept or theory kumntu oya ecourt, because icourt wena nguwe ongu-directly affected kulaa nto. So kwanto ethethwayo nebuzwayo uyakwazi uba ungabikho zingqondweni ncam. Kanti umntu ohamba naye omthembileyo, ongenaxhala lakhe, othi noba uzivile into zakhe awunangxaki, kubalulekile uba akukhaphe. Kanti ke into eziziinkuntsela zeenkalanzinzi zabantu bamayeza ekudala zihamba, uthi ndifuna uhamba ndedwa kuba angathembi naba bantwana bakhe. So ithi ke le nto wena okwazi uhamba wedwa akho ngxaki. Okwesithathu, xa usiya kumntu amayeza is important ukuthi uye phaa with i-recollection yamaphupha akho ukuba ububona ntoni kwezi ntsuku okanye yintoni exhaphakeleyo, because izawubuzwa phaa. Ungafike kube ngona untanyazayo umayamayazayo kuba kanene ndithonga ntoni, kuba kaloku la mathongo is also a gateway abantu bakokwenu abakuchazela izinto ngayo. Is a gateway apho you interact nabantu abalwa nawe, bayavela phaa emathongweni. Uba uthi amathongo awaveli, naleyo into izinafu kulo mntu uza kunyanga uyazi ukubana silwa ntoni, because ukuvela kwamathongo kuzawumxelela ukungaveli kwawo nako kunayo into okuyithethayo. Unumber 4, is important xa usiya kumntu amayeza ubhale your questions. Ungathi xa uphayana kube ngona ucinga i-question, if possible noba uzibhale phantsi, so that xa ubuze ngokwezi pre-written questions, because awuthi xa sewumkile sowuseteksini egodukanye okanye kuloo moto yakho okanye xa ufika endlini qomba befama ndibuze into ethile. Abanye ke abantu bamayeza abaxakekileyo uzawuthi sewumfowunela akasakukhumbuli kakuhle kuba kaloku kwezinye zezi ndawo kuyagcwala. So iza kuncedisa ke laa nto uba uye unazo ii-questions. Unumber 5, ndiyayi-emphasize ke lena because it's very important. Xa usiya kumntu wamayeza, particularly oza kuchaza, is important ukuba ube ngu-open-minded person. Ungayi phayana une-answers zakho ofuna kuverifaywe zona, uye phaa usithi uthakathwa ngumeza. Xa kufikwa phayana oyena mntu ukuthakathayo ngumzala wakho, uthi not umzala, lo mntu uchazayo akaboni kakuhle, uye kolandelayo, ude komnye umbuze imibuzo emkhokhelela ekubeni athi wena uthakathwa ngumeza. Uthi uncome uba hayi nanko bonayo. Iba open-minded ukwenzela uba le nto ixelelwayo ube uneza questions zakho ukwazi ubuza, so that xa uphuma phayana ungaphumi usithi umntu ochazayo akaboni. Remember, you are not the only person ohamba phayana. Baninzi abantu abahamba phayana ababonwayo. Usiya nje nawe uxelelwe ngabanye ababesiya phayana bathi uyayenza le nto la mama okanye la tata. So eyokuba kungabikho nto icacayo kuwe, zikhona ezinye zezinto zobiziswele zakho khange zivele ngela xesha ukukuveza, okanye nguwe lo ungakhange ube open-minded. Wena uye phayana ufuna ukuba kuthethwe le nto uyifunayo. We must be mindful ke ukuba ngumntu open-minded kuyancedisa xa uyohlola. Unumber 6, is important ukubana xa usiya kumntu ochazayo okanye onyangayo in general, ube nayo into yokukhanyisa. Abanye xa befika emayezeni abuze, Bhele unayo ikhokha? Yabuza uBhele intoni ikhokha? Hayi ikhokha Bhele liyoswayipa. Awuswayipi apha. Bayaswayipa abanye abafundileyo, uBhele akaswayipi. Into ebalulekileyo ukuba amayeza kufuneka urhume, noba ubeke imali ekhanyayo ukhanyisele amayeza. Noba uzawuyenza loo internet transfer, because ngoku sesisenza abo money transfer ngoku lapha emayezeni, ubuza Bhele ithini iakhawunti yakho, ayibize uBhele and then utransfer imali. Ithi qinqing ayibona uBhele nantsi imali, kodwa le mali yimali ezihlwele. uBhele uzayi-acknowledge ke imali xa sewuhambile okanye seyenza phaa ekupheleni kosuku, echazela abantu bakokwabo ukuba lo msebenzi wabo uze nantoni, kodwa yishiye imali ekhupha la mayeza ekhanyayo ozayibeka apha phambi kwakhe uBhele. Unumber 7, kubalulekile urhuma emayezeni.
lena sigqibo yithetha ngoku besithetha ngonumber 6 sithi khanyisa, beka imali emhlophe ukhanyise. Noba uzayibeka loo 100 rand ifuniweyo wayithi thaca but banayo imali ekhanyisayo. We've got i-symbolism kwezi mali ezikhanyayo. Yiloo nto naxa sisiya emzini omkhulu sishiya zona. Yiloo nto xa siyokomba sizawushiya zona uba sishiya intsimbi. Yiloo nto xa sisiya kwizinto zabantu abadala siphehla ibhekile ngenye ixesha kuthiwe faka imali ekhanyayo kwakule bhekile uyiphehlayo, inayo i-symbolism. Kanti xa thetha ngorhuma apha kunumber 7, ukubana uBhele uthi le nto uyizeleyo siyirhumela ngemali enga, athi uBhele le nto yi-500 rand, ube wena uyazi unayo le 500 rand okanye le 600 rand okanye loo mali, unegotiate abe ndicela ube ndikunika i-deposit, kuba kaloku awathembi nala mayeza kaBhele, wenzela ukubana ukuba wasebenzanga ungabi sabuya. Yabona ke ngoku uhamba unguloo mntu half-hearted, umkapha nala mayeza, intliziyo yakho ayixolanga, your energy and your spirit ayixolanga ke mntana omhle. Amayeza kwaBhele, if ngamayeza enza izinto ezifuna iyeza, awazi ukunceda ngaphandle uba ngamayeza osela. Iyeza losela is nothing to do with what you believe. Sikuthakelela iyeza, siyazi uba liyalihlakaza idliso, ubhilive ungabhilivi, kodwa le yokuba uthi uyosebenzisa ugxotha into ezimdaka uyokhafula azizusebenza if your mind is not into it, unless izihlwele zakokwenu ke mntana omhle zifuna ukupruvela ipoint. Rhuma. Ukuba awunayo into yorhuma, khupha loo nto unayo, khupha loo nto unayo emayezeni. Awuzujikwa kuba kusithiwa le mali uyiphetheyo ayiyo la 500 ibifunwa. Uba uthi ndine-50 rand, umntu wamayeza uza kunika amayeza, obhadlileyo akazukuleqa ngasemva ekukhumbuza ipla mpahla. Awuyilibelanga laa mpahla, hayi, akazukukhumbuza kuba naye ayomali yakhe le, yimali yesihlwele. Uba isihlwele sifuna uyozilandela imali, sizawuya izihlwele siyozilandela imali yaso. Ukuba sisihlwele esifana nomvangeli uJoel, siza kuyeka mntana omhle. That was unumber 7. Unumber 8 sithi xa unikwa iyeza kwaBhele, buza the do's and the don'ts. Zikhona i-do's and the don'ts, kuya ngaloo mntu wamayeza. Imibuzo abantu abayibuzayo, tata uBhele, njengoba ndithatha la mayeza akho, xa ndisexesheni ndiyakwazi na ukuwasebenzisa la mayeza? Tata uBhele, njengoba phaya ekhaya ndithengisa nje, la mayeza awazuba nangxaki ngabantu bangena baphume? Tata uBhele, njengoba mna nomyeni wam sithanda utya amanqine ehagu nje, ingaba xa sisitya la manqine ehagu awazuba nachaphazana kula mayeza kwatata uBhele? Tata uBhele, abuze umntu, buza mntanomhle, ukwenzela ukubana angathi uBhele xa izinto zakho zingasebenzanga kube ngona aqala ukubuza and then azama ukhangela ingxaki onothi ube kanti uyenzile, ayigrumba ade ayifumane athi yiloo nto ingasebenzanga. Xa sigqitha mandiyilinke unumber 8 xa ndithi buza the do's and the don'ts. Omnye uzawufuna ubuza uba tata uBhele, njengobana ke ngoku mna ndendile, ingaba ndiyakwazi utsibana tata uBhele? Ndendile phaa, ndiyakwazi na? Athi uBhele hayi, athi uBhele ewe. Ezo zinto zibuze ngoku selapha. Unumber 9, which is slightly related kunumber 8, uthi buza tata uBhele, ndicela ubuza la mayeza uwafakileyo kweli yeza losela ngawaphi? Uzawufumanisa ke ukuba abantu abanyangayo bakudala it's offensive ukubuza ngala mayeza. Uzawenzani amayeza endiwafakileyo? Uzawenzani? Kanti aba bakhoyo abantu abahamba nezinto zala maxesha, akukho nto irongo uba kuxelele uba ndifake le nale nale. Kaloku aba bahamba nezinto zamaxesha akhoyo bayayazi ukubana if you go get iyeza ekhemesti okanye uyolithenga kwaShoprite, kuloo ndawo sendiadvertise ngoku, uyolithenga kuloo ndawo ithengisa amayeza okanye uyolifuna kuloo gqirha wakho, kukho into ekuthiwa ngu-ingredient list. Kuthiwa this medicine contains, bazayilista ke yonke into ephayana kwela yeza. There's a reason why laa nto isenziwa. Akhona amayeza bantu abahle angadibaniyo namanye amayeza. I will give one example as simple. Not uba wadibani. If umntu ukwi-guava leaf tea,
is important ukubana umxelele. Uyabona ke ngoku eli yeza losela sikunike lona kwenye yemixuba ekhoyo kukho amagqabi egwava. Ukubana ungumntu okwi-diabetic treatment kufuneka ke ngoku uyidiskhase nomntu okunika i-treatment, okanye uba uyazijonga iswekire uyijonge kuba kaloku la magqabi egwava ayayithoba iswekire. Another example ebesiyidiskhasa eklasini nge-1st ke ka-August kulusuku lwale video ilate, ibiyinto ethi bakhona abantu abareactayo kochitha ibhunga, komredeni, kwiinqwebeba, koSkolpat. Abo bantu uyambona umntu okanye uzawumbuza umntu ukuba kukho eli yeza lohlamba awunazo ii-problems zeskin, uzayikhumsha komnye athi ndine-contact dermatitis, ndine-psoriasis, once wabize la magama ubuqonda uba andiyanale contact dermatitis kodwa ingxaki yeskin leyo, mxelele ukubana apha ke kukho amayeza alumayo. Wakhe wawasebenzisa amayeza alumayo? Omnye athi hayi. Uthi xa uyiqala ke khawuqale uthathe wenze emva kwesandla okanye kuloo phathi incinci kuwe, uyijonge ukuba uyareacta, you discontinue, ubuyele apha emayezeni siwatshintshe. It's the same thing eyenziwayo naxa usiya ekliniki. Ikliniki iza kubuza uba awunazo na ii-allergies. Remember we discussed into ethi we need to take our traditional medicine to a pedestal ezawuyenza ibe competitive, ezawuyenza ukwazi uyoma your traditional health practice in a mall and attract abantu. Andithi sithi one day sifuna abantu babhatale nge-medical aid, so you need to comply to i-requirements zabo abantu be-medical aid, those go-Board of Healthcare Funders. If you don't comply with the rules zabo, you'll remain in obscurity mntanomhle. So sithi let's step up. Kuba kaloku ngoku i-traditional medicine seyisenziwa ngoDr Banibani, qualified medical practitioner who's also a healthcare practitioner. So bayazitshintsha ke ngoku izinto, asisenzi njengoomakhulu bethu. We've got pharmacists, we've got chemists, we've got nurses, we've got healthcare workers eziyaziyo into yezempilo nee-problems. One of the examples I want to give, akhona amayeza azi-anticoagulants. Umntu ke ngoku oko heparin, warfarin, disprin, awukwazi ukuba ungamxeleli ukuba yalibona ke eli yeza is going to make your blood thin. Ngoku lo mntu is also on heparin eyenza the blood thin. Igazi ngoku lizaba thinner than the calculated quantity ye-heparin le ayinikwayo. You can tell umntu ukuba khawukhume ngoku sekule heparin kulena yam ibhotile, okanye uyikhuphe le part engu-blood thinner kweli yeza because seyikhona, ufake another one. Is important ke bantu abahle ukubana singayideli le nto siyenzayo, ungathi andikwazi ubaxelela because omnye kaloku ukunike umhlamba amanzi purely, wathi ambohlamba lo mhlamba amanzi akutshaji 800 rand. Ngoku le nto ndikunike into enye 800 rand. Let's step up bantu abahle. That's what I want to say. Let's step up. Unumber 10, xa usiya emayezeni ufike kumntu amayeza ayenze le nto beniyizele nincokole akunike amayeza, awuthi khwasu emayezeni. Uyamcela umntu amayeza uba bendicela tata uBhele kuba kuthi iyeza libulelwa, bendicela uwakhuphe amayeza kokwenu. Uzawakhupha ke uBhele ukwenzela uba xa ufika ekhaya uwangenise nawe ekhutshiwe ngutata uBhele wawacelela wawacengela. Sithi ke kunumber 11 uzawufike uwangenise, fike ekhaya uchaze ukubana ndivela kwatata uBhele bantu abahle, njengoba bendicelile ukuba nindikhaphe ndiya kumntu amayeza, ndize nazo iintonga zakwaBhele nazi. Andithi sithe ukuba wena ngumntu wekhandlela uzawulayita ikhandlela, ube ngumntu wempepho uzawulayita impepho, okanye oomapawuthe nabantu bakokwenu, uyatsho ke ngoba ndihambe ndabuya nantsi into endize nayo, ndicela nina ke bantu abadala balapha ekhaya babekwazi uhlanganisa benze izinto zenzeke, nindincedise ndilwe njengoba besendinixelele iingxaki ezindikhuphileyo ukundisa kwaBhele. Unumber 12 sithi don't delay ukusebenzisa amayeza. Uyile kwaBhele on the 1st of August 2020 wawanikwa amayeza, ufike wawabeka phezu kwewardrobe,
nge-2 kaJanuwari ufowunela uBhele, tata uBhele bendicela ubuza elaa yeza li-brown lelokwenzani. Athi uBhele khawulifote ulithumele, ulahleke nalaa nto ibibhalile kaloku maninzi la mayeza. Ukubuthe elaa yeza libomvu ingangumkhuhlo, elaa yeza inganguhlamba amanzi, elaa yeza ingangumaphipha. uBhele akasakhumbuli ukuba leliphi eli yeza. Kwakukudala mntanomhle, kwakukudala ngoku wawuyile kwaBhele. Sukuya emayezeni xa ungekho kwimeko yosebenzisa amayeza xa ubuya. Ukuba uzawukhe udileye emayezeni ukuwasebenzisa ngenxa yeso sizathu sakho, mfowunele umntu wamayeza uba heyi, andiqondi uba ndizawukwazi uwasebenzisa la mayeza, ndihamba ndiye eMaputo, ndizawubuya emva kwe-6 months. Uzawuxelela umntu wamayeza uba yithini njengoba uzawuhamba nje. Ungathi ngoku xa sewubuya sekulibele ucinga uba uzawukhumbula laa nto yangokuya. Unumber 13, xa uzofuna amayeza kwaBhele akunike loo mayeza, akuxelele uba ke apha ndifake umaphipha, ndifake umthole, ndifake le, ndifake leya. Xa ufike ekhaya uqonda uba heyi uBhele befamba ufake nochitha ibhunga, ufake uchitha ibhunga. Lena ke ngoku seyiye yakho imixture, ayiseyiyo le kaBhele. Uyitshintshile leya ibithakwe zizihlwele zasemabheleni ngoyazi uba iyasebenza, wenza ke ngoku eyakho. Xa usenze yakho awukwazi uphinda ubuyele kuBhele umbuze anything kuba kaloku ayiyonto yakhe le. Buza wena mntu wenze le nto. Okwesibini, linked to le, don't minus. Kuba unikwe lamaphepha la mayeza kuthiwa uzudibanisele neli, uqonda uba ulithandeli, uthanda la, seye yakho ke ngoku, ayiseyiyo le ubuyixelelwe. Andizuyongeza ke le nto, kodwa bendinawo umdla woyongeza apho ndizawuthi sudibanisa amayeza abantu, uhambe uyothatha amayeza kwaDlamini uwabeka apha. Usebenzise la mayeza kaDlamini 3 days, uqonda uba la mayeza kaDlamini awasibuyise esi sithandwa sakho. Uhambe uye kwaGaba uyofuna amayeza kaGaba, ufike uwabeka apha. Usebenzise la mayeza kaGaba i-5 days, uqonda uba nawo ayacotha. Uhambe uyize kwaBhele uzothatha amayeza uyobeka phaa. Emva kwe-6 days uwabeke kule khabhathi, awusayazi noba waphi ngawaphi, ayabhidana la mayeza, alwa odwa la mayeza. Kuba kaloku masiyikhumbule into ethi iyeza lilwa iyeza. Le nto ifakiweyo kokwenu kuthiwa yile inimisela ubomi, liyeza laa nto. La mayeza ngabo mabopha besithetha ngawo, la mayeza zezi zidikile besithetha ngawo, la mayeza unyangwa ngawo apha kwaBhele isekwa ngabo mabopha nezazidikile. La mayeza ngoku ayilo confusion yezinto ezilwayo kwazodwa, because elinye lithi ndizolwa le nto, asuka kwimizi engafaniyo, abanye bafake awabo amayeza anezinto ezoyikekayo. Unale nqwaba yamayeza, omnye sefota ngokufaka kuFacebook, ndicela ubuza uba yintoni eli yeza. Bambuza abantu bakaFacebook, ubulithatha phi? Kutheni ubungabuzi kulaa ndawo ubulithatha? Sowunentloni ngoku because awuyazi uba ubulithatha phi. Maninzi la mayeza alapha ekhabhathini, awusayani yokuqala. So sithi ke mntu omhle, suwadibanisa amayeza owathatha kwiindawo ngeendawo. And sufowunela uBhele umbuze ngamayeza kwaGaba. Tata uBhele ndinikwe eli yeza kwaGaba, ndicela undijongele undixelele ukuba lenzani. Buza umntu wamayeza. Kube wesi ke ngoku umntu afote iyeza eligutywe la-fine, lahluzwa ngesitreyina la-fine, labomvu la mayeza. Ubuza uBhele, ndicela ubuza uba yintoni eli yeza. It could be anything. It could be anything. It could be nothing. It could be nothing yasemayezeni. We don't know. Xa linje lifine ohlobo, mhlawumbi yilo yeza. We don't know. Hamba obuza laa mntu ebekunikile, naye xa sele lifine uzawube uligeza xa ezawuthi uyayazi, unless uyayikhumbula le nto wayekwenzele yona. Kodwa iyeza elifine elibomvu, iyeza elifine eligreen, iyeza elifine elibrown, iyeza elifine ayafana xa sehluziwe la mayeza. Unumber 14, ukuba uthe sewuhambile kumntu wamayeza walibala instruction, buza. Even if awulibelanga but you are not sure, buza. Abantu bamayeza abazudikwa,
Don't think ukuthi kudala ubuza, hayi buza. Kuba kaloku laa mntu is in the best interest yakhe naye ukuba uphile. Uyafuna uba le nto yakokwabo ayiqhube ide iyophumela, uphile mntu omhle. Ngoku xa ungazumbuza, ngubani ozawubuza kuye? Buza. Number 15, and very importantly, ndiyafuna ukuyigxininisa le. Xa ubuyile kumntu wamayeza, report. Bhele, njengoba bendilapho kuwe nje wandinika amayeza iveki yesihlanu le, akukho kwamehluko Bhele, akho kwanto eyenzekayo. uBhele uzawucebisa uba yithini. uBhele usenokubiza athi buya. uBhele usenothi wasebenzisa olu hlobo okanye mhlawumbi wenza imisteyiki athi masiyilungise. Ukuba uthe xa ubuyothatha amayeza abantu abaninzi bazawufowuna athi kula mayeza ubunike wona isiphondo andisasiboni, bendiwabeke phayana onke, kodwa xa ndithi ndiyajonga sona sodwa andisiboni. Omnye uzawuthi esi siphondo asisekho kulaa ndawo besikuyo, bendisibeke phaa namanye amayeza nandiphazame, ndifike ndawange ndasibeka ngoku nasiya sithe geqe phaa. Omnye esi siphondo ndandithi andisiboni, xa ndithi ndiyajonga nasi phantsi kwebhedi. Buza. Heyi tata, njengoba bendilapho kuwe nje sekuvela la nala nala amathongo. Abantu bamayeza ubuninzi babo bayakwazi uwahlalutya amathongo, particularly xa ekunike izinto zakowabo, because la mathongo ayakuxelela ukuba kwenzeka ntoni ngoku njengoba sewuqale la mayeza akwaBhele. Itsho ke into ithi buza, ithi le nto update umntu wamayeza ukuba ithi ngoku le nto. Tata, eli yeza ubundinike lona losela, ndithe xa ndisithi ndiyalijonga ngoku ingathi linegwebu, is it normal? Eli yeza tata ubundinike lona, ndithe xa ndibuya ngoingathi lisehafini, is it normal? Uza kuxelela umntu wamayeza. Ibinde ke bantwana bahle, ibinde, kuba kaloku le nto sithi mayincokolwe nayo. Ezinto zokuza emayezeni zikhona ke singazifakanga deliberately. Umzekelo, xa usiya emayezeni uyahomba, ubungumntu ongutata uye unxiba ishoti, ubungumntu ongumama uye unxiba ibhrukhwe, siyahomba xa siya emayezeni. Zininzi ke ezi rules uzawuziva ke kubantu abasuka kwisikolo sakwaVusilanga xa uthe waya kubo, kuba ubuninzi babo bazawuqalisa unyanga, abanye bayanyanga. Bazawuthi xa ufika baza kunika ezi rules. We're trying to change the world ke bantu abahle, ngokuba silandele ibuyambo, silandele imithetho yokwenziwa kwezinto zezihlwele ngendlela eyiyo, ukwenzela ukubana la mayeza asebenze njengoba ayeqhele ukusebenza. Ndithi nokuBhele ushumayele namhlanje, uyitsalile yande ukuyivala ke. Wena mntu othe ndibhalisile, it was the last group le ivalile nge-31st kaJulayi, ivalile. Sizawuyovula ke ngoku ngoJanuwari kwigroup ezawuqala ngoFebruwari. Izawunyuka ke nemali ke bantu abahle, baziyanyuka ezi zinto, is the nature of things, ziyanyuka. Ningakhali mali eyinyuke kakhulu, kuyanyukwa. Nawe nyuka kule yakho ikona nomvuzo wakho, awukhale mvuzo wami unyukile utoyitoyi. Okay, uBhele sefaka ngokukuthanda imali, sekukufaka ukuthanda imali. Masivale ke bantu abahle, sibulele kubo bonke abantu abasalandela le channel. Ungalibali ukusubscribe, ungalibali ukusinika ii-topics, you comment, you like, you share. Wena mntu othi andikho happy le topic yakule ndawo ithi unlike, yicofe kabini just to make sure. Masibulele ke bantu abahle, sibulele zohlwele, sithi makube chosi kuzo kubele camaku.